ukhwele nakuthango lweminga. Iyeza imini yababoniseli bakho yokuvelelwa kwakho kubekho ngoku ukudideka kwabo. Verse number 5 and 6, and you can sit down. Trust ye not a friend, put not your confidence in a guide. Keep the doors of thy mouth from her that lieth in thy bosom. Musani ukukholwa nguwenu, ningakholosi ngekholwane, nakolele esifubeni sakho, zigcine iingcango zomlomo wakho. Verse number 6, the last one. For the son dishonoreth the father, the daughter riseth against her mother, the daughter-in-law against her mother-in-law. A man's enemies are of the man of his own house. Ngokuba unyana umenza isidenge uyise, intombi isukela phezulu kunina, umolokazana kuninazala, iintshaba zomntu ngabantu bendlu yakhe. Sibahlala phansi. Household wickedness, part 2. Hallelujah. Amen. Father, I thank you in the name of Jesus Christ. Give me grace, Lord, to speak truth, to model truth, Lord, to preach truth, to think truth. Hide my flesh behind your cross. In the name of Jesus Christ, Lord, I pray. Speak, oh Lord. We are looking forward to hear from you. Our hearts are thirsty njengexhama lomela amanzi. Yakha ibandla lakho ngezwi lakho ngamandla wakho moya ngcwele ngegama likaYesu we pray, amen. Thank you, sir. Namhlanje ndifuna uthetha bazalwane bam about household wickedness okanye ngobubi bamakhaya. Bantoni? Ngobubi bantoni? Bamakhaya, household wickedness. I was given this message Mthatha last Sunday, just before the Shumayele. And at least I was singing and I was on tears. Hallelujah. I was on tears. Hey. No one ndikhe ayikhe ndiye kuShumaya ndingajokanga khange ndijoke nakancinci pha mamoyeni. I took the podium, my heart was broken, I was touched by the Holy Spirit to speak about this message. For me, this is the message of the season that I was given by God. Hallelujah. I once tried to share it in the past few months or last year, but Uchiko has taken it to my attention that I should share with you again in this season. Household wickedness or domestic wickedness. Hallelujah. And yes, the Lord has helped me Eastern Cape about this message, but I'm not approaching in that dimension this morning. Amen. I'm approaching in a different dimension. Amen. The first family that manifested this kind of wickedness, it is found in the book of Genesis chapter number 4, when Cain killed his brother Abel. Amen. I want to speak to people that are here today. Maybe you were misled, maybe you were lied to, but your enemies are the people that you are working with. Your enemies are your neighbors. I don't say they are not. You hear what I'm saying, amen. Your enemies are the people that are in the church. Hallelujah. No. I want to tell you this is very important. Amen. The most dangerous enemy that you must be cautious of, it is the enemy of your household. Your bloodline enemy. Those are the people that have got the power to lift you or to bring you down. So it happened to our first family on earth. It happened in the house of Adam and Eve. These were their sons, Abel and Cain. Amen. And so you know the story that Cain was working the land and Abel was tending the flock or was
more like a shepherd. One day the Lord required of them that they should bring the offering to the altar. And Abel brought more excellent offering before the Lord. And Cain took all the old vegetables that he was not even in need of and took it to the altar. And God was very fair to Cain when he was bringing the offering to the altar. He said, do the right thing, for the sin is crouching towards you. Hallelujah. And Cain refused to hear the Lord. And Abel did well before the Lord, and because he did well before the Lord, of course he found favor from the Lord. The Bible says Cain hated his brother without a reason, without a cause. Maybe I could say the reason for him to be hated, it was because he was doing much better in life than his brother. Are you with me? But one of the things that attracts enemies from your household is your progress. So as you progress, you must know that your family is not happy with you. Bloodline family, household family. I'm telling you about to be in a makeup. Telling about nobody share the same name. Those are the most people abanago who going to bomba be difficult. And Cain couldn't just keep that. He made sure that we ambulala Abel. Wambulala, he killed his brother. And after he killed his brother, the Lord asked Cain, where is your brother Abel? And he became mean to the Lord. He said, am I my brother's keeper? And so God said to Cain, I'm not going to kill you, but you'll just be a wanderer. You'll be a person of no direction. Because your brother's blood is crying unto my ears. Hallelujah. Now, if I were to preach this, of course, in parallel with the book of Hebrews, Pastor Ndibanza will be saying, but of Jesus, it speaks the better things than the blood of Abel. But the blood of Abel cried before the Lord. But the blood of Jesus speaks. This story is recorded in the book of Genesis chapter number 4. Again, Genesis chapter number 38. It is the man, young man, whose name is Joseph, who by grace was blessed by God to be a dreamer. And 11 of his brothers were not dreamers. And this young man was an accurate dreamer. He could dream things. At one stage, he dreamt and went to his father and said, I saw the moon, the sun, and the stars bowing before me. And the old man, when he was excited because his son was a dreamer, he then shared the dream with his brothers. But he didn't just share the dream, he translated the dream. He said, this is what it means. Do you mean that me as the sun, your mother as a moon, your brothers as the stars will come and bow before you? But it was not Joseph's duty to translate the dream. It was the father who translated the dream when the father was not sent to translate the dream. And the Bible says from that day, the brothers of Joseph hated him. They didn't just hate him. They made sure that they knew that he was a dreamer. One, number two, he was the favorite of his father. Number three, they plotted, hallelujah, to kill him.
ubulawe ungenaphupha. Ngeke uplotelwe amayelenqe ungenaphupha. Kuvuka amayelenqe nje indaba liphupha. Nabanga ngoba bangaphuphiyo abanangxaki. Basebola park bona. But abantu abaphuphayo, it is plot after plot. Liyelenqe after yelenqe. But nizobaqala abaphuphi namhlanje ukuthi the God who's the giver of dreams will make sure that he doesn't just protect you, he protects the dreams that he has invested in your life, with your brothers or no brothers. The dream that the Lord has given you, surely it shall come to pass. For many are the plans in a man's heart, nevertheless it is the plan of the Lord that will prevail. I'm here today to speak to people who feel hated because of progress, who feel hated because they are dreamers, who feel hated because they are visionaries. I've got good news for you today. Joseph was hated. 10 of his brothers, they then decided to kill him. But we bless the Lord for Reuben. Reuben showed up and said, no, let us not kill him. By the way, he's the flesh of our flesh. He's still the blood of our blood. Let's preserve him and let's lie and kill the goat and take the color, the coat of his colors, and dip it to the blood and go to Jacob the father and said, he has been devoured by the animals. And Israel cried. They sold him to Midianites by 33 rands. They sold their brother because they were trotting off the dream. What is says the dream provided the exit in the dungeon. Pupa liyakukhupha usemgodini nomgodi kuwongoku uzawukhutshwa lephupha. Joseph came out not by prayers but by dream. Awukazufa iphupha lakho lingekenzeki. They are wasting their time. Oh my God, taste and see that God is good. Yes, a dreamer has got many challenges. It is King David who says many are the afflictions of a righteous man, but the Lord delivers him. Joseph was sold by his brothers. And if we take that, it's a messianic prophecy. Because Joseph is a type of Christ. Jesus came to his brothers. They rejected him. Jesus was sold. Joseph was sold. Hallelujah. Jesus was rejected. Joseph was rejected. Hallelujah. You can tell yourself, but El Shaddai. You can tell anything in your poop. But I've got a dream. You can tell no matter hallelujah. But I have a dream that one day our children will never be judged by the color of their skins, but they will be judged by the content of their character. I have a dream. And I want to live for the dream. I don't just want to live for my children. I want to live for my dream. Because dreams are coming from the Lord. Purpose is coming from the Lord. Household wickedness. Your dangerous enemies. Hallelujah. Kabantu botatomncinci, botatomphakathi, botatomdala, naba uleli nabesibelekweni. Uba khona oyedwa ovukayo phaya abenenqumbo towards wena. But I'm here to prepare you. If you're a dreamer, get ready. The Lord is with you. Hallelujah. The Lord is with you. You know, I spoke about this message in the Bishop's Speakers Hall Church. It manifested 3 days later in my family. I said, this thing is real. Household wickedness. Household.
wickedness. Ububi mamakhaya. Ububi mamakhaya. Utumeka. Do not trust a friend. Don't disclose everything to a friend. Even your family members. Ngoba intshaba zomntu iyabazeza lapha salokho. I'm glad it is not just Micah who's saying this. In the book of Matthew 10:36, Jesus of Nazareth, please read for us. Jesus of Nazareth, Matthew 10 verse number 36. Household wickedness. Uba uthagathiwe, it is a family thing. Uba wavalwa, it is a family thing. Ungazokhalazela abantu ohlala nabo. Insila bayiphose estradweni iweek kunale usuka kuyo. Amayeza bakhandela wona a week kunalapho uzalule khona. But I'm not just here to preach the problem. I'm bringing the solution. Zaye intshaba zomntu ziya kuba ngabendlu yakhe. Uyesu ngolothina ngalo? Kubalothinayo? Kubalothinayo? Yes. Satan is angry with families. Satan hates families. Because he knows when if the family can come together in unity, I'm telling you, every family will be an empire. Nakuka uvano makhulu wakho. Nakuka uvano dade wenu. Nakuka uvano makazi wakho. Nakuka uvano mama wakho. Hallelujah. Household wickedness. Masiyamenke bazama. Ndizawujika ke ngoku ndithi household wickedness. Ndiguqule ndikhasi kancinci. Ndithi the sins of the fathers. The sins of the fathers. Zawuthi nje kancinci belivelela ububi bamakhaya. Kodwa ke ndizoveza ke iminyango ezanobubi. Ngoba indoda ngumnyango. Utata ngumnyango. David is writing in the book of Psalms 11. He says, when the foundations are wrong, what the righteous can do. If foundations are not again, ilungisa ngenza ntoni. Exodus 20 before siye phaya athi mna ndiyabuvelela ubugwenxa boyise kwesesikulwana kwesesithathu nakwesesine abanye bethu sizalwa sibi chaos hayi ngoba sonile kona babe phambi kwethu. My God, help your Holy Spirit. Mali bonke abanenkosi Yesu. Yazi umoya ngakhange namhlanje can be prophetic. Mali bonke abanenkosi Yesu. Engasangani ncede uthixo namhlanje bazalwane. Oh, glory to God. Akonanga wena. Kukhona babe phambi kwakhe abathini abonayo but abakwigazi lakho. Uthi uthixo ngomlomo wakhe. Exodus 20 verse number 5 read. Asayifumene ndiyacela bazalwane. Ndingapholiswa. Uze mama. Uze ungaqubuthi kwezonto ungazikhonzi kuba mina Yehova Thixo wakho ndinguThixo onekhwele. Ndibuvelela ubugwenxa boyise konyana. Ingane? Ubugwenxa boyise. As a son namhlanje uzibona usisigqila. Ngenxa kwabhuti utata. Kwabhuti utata omkhulu wakho. I'm not just saying as a son ngoba unxiba ibhulukwe. Nditsho noba ungumntwana oyintombazana. Hallelujah. Ndicela ngabe ignorant bazalwa mama. Nakho njani? Ignorance izangibulala. Ngathi ignorance. Uthi wawuseya bayabhubha abantu bami ngenxa uthini? Yoswela ulwazi. Aphela athi bathi sebecacisela ulwazi baphinde balicekise. Tonight. Ndiyabuvelela. Mama. Oh, ndiyabuvelela ubugwenxa boyise konyana kwesesithathu nakwesesine isizukulwane sabe. Uvuka usithi wena sasitheni kwelikhaya. Yintoni le family yami yenze ntoni? Yenze ntoni zonke ezinye families ziyaphumelela kodwa phekhaya khoba nanomkhondo. It is the sins of the fathers. It is the sins of the forefathers. It's better the third and the fourth generation.
Hallelujah. Efanele thina ifama noko bazalwane bakuthiwa nikholwa ningasisona uqhutha ngogqirha. Yabona? No ogqirha bavele bangathetha bengathithanga nogama lika Yesu. Ungathanga igama lika Yesu. Bathi ogqirha ingane symptoms ze-cancer. Akekho umuntu wakho one-cancer nakowenu. Because bayayazi ukuthi ukufa kusegazini. Nempumelelo isegazini. Iqalekiso siba segazini. Nentsikelelo iba segazini. Their families noba zingazama kanjani. Aphumeke. Abanye bathe bakhatha ubomi bakho baleka entanjeni. Bathi ndifunde nagqiba akho progress. Kanti khona engazange attendwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Yithani amen etawini. Sins of the fathers. Abraham was a friend of God. And yet he violated the word of God. In the violation of the word, the door was opened. Nobody is friend kaPhiko xa desona ukhona umnyango odufulayo. Noma kumzalwane xa uphuma esiporweni ukhona umnyango ovulekayo. Molweni ecaweni. Molweni ecaweni. Akuthiwa nje sukona ngoba uthi xa kumbona ngesono uyayazi ba every time when you violate the word we open the door. In Abraham's family, let me build my case. He was in Gerar. If family ka Abraham Bishop yayithanda abafazi abahle wayengathatha umfazi oyedwa kakade ba kwakuthatha usiso njani. And so Abraham is confronting his enemies in Gerar. Mama pi itane Gerar ka efika Gerar nangu Abimelech efuna ukubulala Abraham. I am thinking he wanted to kill Abraham because of his wife. Uyabuza uAbimelech kuba lo hamba naye uthi Abraham ngusisi wami. uAbimelech uthatha unkosikazi kaAbraham uhamba naye. Praise God. Ngoba uThixo akazo sikhava sesi-wrong xa sine-covenant naye. Molweni ndithi molweni. Ebusuku waphupha kakubi uAbimelech wavizwa livela kuThixo elithi kumkamntu lo mbuyisele endodeni yakhe. Hallelujah. Uthi Abimelech kutheni ufuna ukubulalisa ngoThixo wakho? Bephila mangiqala inyaniso. Uthi because I was afraid. Listen mfuthu limani. Ngexesha Abraham eqoka uIsaac akakazali. But uIsaac ukwi-loins usesimleni sika-Abraham. Many years later uAbraham akasekho emhlabeni. uIsaac uhamba noRebecca umkakhe banyathele eGerar badibana noAbimelech. Oh, this story iqala irekhoda uGenesis 20 ku-26 unyana uhamba nomkakhe udibana ne-question, who is this woman? Uthi unyana ngusister wami wayengekho unyana elakahle utata wayiqoqa but wayeli-loins zikayise. uAbimelech uthatha unkosikazi ka-Isaac naye uyanqanda ephupheni. Sins of the fathers. Zikhona ezenziwa ngodada zibetha thina. Ungaonmele wena muntu yakholwa ngisinsiwe. uAbraham was a friend of God. And yet lento yaqhubeka yayemantwaneni. Awukeva wena Mika, awukeva. It was also more. It was also more. After many years eqokile noIsaac quality oqoka ne-PhD. uJacob ngumzukulwana hayi waqoka kena ke waqoka nelese-US. There's families now. If your mother is a divorcee, ungaphumli. I-divorce ayikho kude kuwe. If your father is a divorcee, ungaphumli. I-divorce ayikho kude kuwe. Eyazi ni-ignorant niyayifana lento. Kodwa ndifuna namhlanje uthi Thixo ndinqamele i-conclusion yale message. Uthi ithi mandenze kanjani. Into bethu utatakho ayikho kude kuwe. Into bethu utatuma wakho ayikho kude kuwe. Into bethu uyihlo ayikho kude kuwe.
the fire. You didn't even know that. Really? The fire I block. Wait a minute. UJacob waxoka esehleli ngewele lakhe esibelekweni. Ayene ngazala kubhuti. Kusephi? Umama wakhumungquzela ngamawele esiswini. Wathetha uThixo. What if Rebecca, you are carrying 2 nations? Uphethe isizwe esibili. Omncinci uyaba ngubhuti. Angubhuti uyoba ngumninawo. Awundiva. Omdala uyogoqa komncinci. Yeah. Ithi ya. Omdala uyodikhotba komncinci. Omdala uyothi bhuti wami athoka omncinci. Sizami ndizawushumayela. Phofu ndiyaziba sendiyashumayela. Kuthiwa Bishop yamehlula lo battle uJacob waphuma qala uEsau. Uthe selephumile ekukhuleni kwabo besendle besolusa imfuyo kayise uIsaac. Wathomya ndenzela isitew ukuze unike ubukhulu. Thengisela ubukhulu. Ngondenzela isitew. uEsau wenza isitew. And that's what it is, the fulfillment of the scriptures. Ukuthi uzawuthengisa ngobuzibulo. Uzawuthengisa inheritance. Vukani bazalwane. Vukani bazalwane. Hallelujah. Ka esenza isitew. Wabaleka uJoseph. Wayibamba into abandima omdala. Uthawise kayizobhubha uIsaac. Engasaboni ngamehlo fakho. Wathi nyana womdala ndenzela isitew ukuze nikusikelele. Wathi unina uRebecca, hey Jacob ungayendle utataka kasabona masenze isitew esikhawulezileyo. Enkathi ubrother wakase ozingela lo hamba uyozingela lona thabe singela lona uyapheka uncediswa ngunina apha ngaphakathi. Vukani bazalwane. Iyahamba insikelelo. Iyahamba insikelelo. Iyahamba insikelelo. Namhlanje nisile ndizoyibloka noba ibiseyikude ndithi mayiphinde ukunavigate. Ndizoyilanda namhlanje noba iseyikuphudile ndizothi mayiphinde ukukhangele. Athunina wathi ubrother wakho unebhesi xa ithetha wona unabhesi. Okwesibili ubrother wakho uxonti uHenry. Wena uyazi uba isilevu sakho sesingathi sithengiso sakho. Kodwa ndizakunxibisa into engathi zindifu. Ukuze utata wakho xa ikubamba ave indifu. Lathi xhego ikhawulezile le mili. Andisaboni kaloku mna kodwa imiliyoni ikhawulezile. Msaboni kodwa imili ikhawulezile. Wathi uJacob, yes tata. Wathi khawuthethe. Wathi hey before ukusikelele, the voice is of Jacob. But the hairiness is of Esau. Ubukhonti unguEsau. Kodwa ivoice unguYakob. Kodwa noba kunjalo manikusikelele, as confused as I sound, I'll still bless you. Ikheko lakhulu insikelelo kuJacob. Wabaleka nensikelelo uJacob. Xa ebaleka nensikelelo wazofika mvu Esau afternoon seyilungisa inyamakazi. Wathi tata nsikelele. Wathi tata I cannot double bless. Sendikhuphile insikelelo. Ibaleke nobrother wakho. Wathenda abantu nsikelele. The yoke of your brother Mahashula Yakada will be upon your neck. The Jew will be taken from you, because the Jew of heaven will be upon your brother. Nevertheless, the day you are fed up, the day you are tired, the day you are saying enough is enough, you will break your brother's no yoke.
Thina uzophuma. Sofaka abantu bazodima namhlanje. December not December abangafika. Sisenje isimo sami. Ngidiliwe. Shunda ya. Abazalwane bami. Disable wickedness. Kububi bamakhaya. Kodwa yasokola nena. Yasokola. Elo xa sintsikele ayibiwe ngbrother wakhe. Masileke bantu bakhe. Ngoba le ndihetisha tsobe shwe. Lo wahlala kwani nalume kwalapha. Why you soft life? Emkele ntsikelo ka brother wakhe. Hlala phansi. Nendiva bazalwane. Njena kububi manani? Nabo bokuqale bani? Bokuqale bani? Kubani? Kona mabra. Baphuma mabra bani? Isaac. Baphuma ngayise bani? Jacob. uJakobe uthi asemdala uyosefaza nonyana bakhe wathi nami njengotata nisabona ngiphathe lonyana bakho ukuze ndisikelele kuthi weza nabo abayi2 yizaphila yiza2 boy weza nabayi2 yana ifuna ukubonisa lento ukwehlela yayikhonja indala gqithi khabaxela ngapha kowenu yitho na leyo kumofi ayikhonja yayikhona phaya chaza sifihlo ewe nalena my Jesus naleyo bana utata afuna uba nemfazi apha abene makhwapheli phaya abene makhwephe ayikhonja kanga kudala yebena nitshela base values ayifika ukudala yabakhona khaba nakudala beyifihlile khale igeneration ayithathi nonsense le baya kuthelalini besazi usqueeze besaziwa prophetess adibana unkosikazi nosqueeze wakhe badibana emgidini athi esqueeze xa ingekho apha ndiyamazi lapho kuwe. They were in peace with that. Lady generation. Aye. Lady generation. His generation. Engayithathi nonsense. But what about for the sake of my children? Ndiyamazi xa ingekho kuwe. Xa ingekho ngapho ndiyamazi useFilipi. Kuba ke sofika usemakhazi khona usemakhazi. Akuphinde loxolo kudala. Bawumeke. Hallelujah. Uvukani ke bazalwane. Molweni mosqueeze. Molweni bazalwane sorry. Baba. Now. Kan bafana bampala papa. Ngikubonisa into ze families. Ubumdaka befamily ungekazalwa uphinda wenza izinto babezenza ungekazalwa. Uthi uYakobi sele mdala engakwasobona. Zange ambone uyise. Oh wayimbona uyise. Baqala ukublessa. Kuthiwa bazalwana hayi kodwa hayi. Kuthiwa nansi inkulu. Nansi uthi Yakobi xa ifika kuEfraim nakuManesa uthi yazi livela plan. Yazi livela plan. Yazi livela. Ivela ekuthini uJakobe wayemncinci wasikelwa yena. Omdala wasikelwa mfu. Ake depende nePalestine neIsrael oqhubeka. Siziphiza kunceda nawe le. Now let me say this. The reason kukhona problem in-Palestine-Israel war, it is because of the elder son. And this is also because of the younger son. The elder son in the case of Abraham is Ishmael, kutata Muslims. But the younger son in the case of Abraham is Isaac, kutata Mayut. Kulonomnombo wethu wokholo. Isizathu kuliwe phaya into uthomnye onyana omdala
ilifa likadadeki nonyana omncinci uthi kodwa ngokaSirayeli ipromise yona mama yayiku Isaac ibingekho kuIshmayeli kulapho ngosingavani khona. Uba iblessing kwi-second son ayikho kwi-first son. This is too deep for South Africa. The blessing is in the second son, not the first son. Ukwana family. Mani nivana. Nangu mkhulu uAdam wavela kuqala. Wasiphala isiqalekiso. Wavela ulast Adam, whose name is Jesus. The first Adam brought death. The last Adam brought life. The first Adam cheated on God. The last Adam gave his life to us. The first Adam, Mahashugada, ate from the forbidden tree of life. The last Adam became the tree of life. Yes, I said that. Tell me that put up with emotions. Oh, to my dad. Lo, ususi sanda sakhe uJoseph. Uthi tata wrong there. What you don't I know. I know. But I'm tired. I know. Lo, ibi ngumenas. Kunyana uqala kaYosef umtshana webhuti. uYosef wahlukumeza kakhulu eEgypt. Wathi igama le-firstborn yakhe igama lithi Manasseh. Igama lithi Manasseh lithi in my affliction the Lord has remembered me. Ekubulalekeni kwami emahlazweni wami uThixo ukukhumbule in the very same land of my affliction. What the blessing I am no Manasseh. You have been of second son Ephraim. The Lord has made me to be fruitful again in the land of my suffering. Thank you, my son. Thank you. Niyabona apa icango lavulwa nguAbraham. Niyabona? Niyabona icango. Xa kuthi ahamba kakuhle phambi koThixo ogqibeleyo akuthethela for wena kuncedwe nabantwana bakho. Kuncedwe negeneration ezala. Xa unamaqhinga ecaweni abazuxoka abazulwana ya. Xa usambombozela isishumi awukhaba kwamnikela. Into yenziwa ngootata ibethonyana. Better generations to come. Mone? Mone bazalwa. Ndize nokugqibela ntwana ndize kunye. Ndize nokugqibela. Utata simthembayo. Kwakutamkhulu kaYesu. Ndiniphathele yena. Ndize naye. Ndiniphathele ngetrain. Umkhulu kaYesu uDavid. Vukani bazalwa. Household wickedness. Ububi bamakhaya like ubaba zayenza bakuwe uxinge ndixingiswe into yakho wena namhlanje uzawuphuma namhlanje uzawuphuma noba ubethelwe egadana uzawuphuma namhlanje noba ubethelwa phi namhlanje uzawuphuma. Don't be ignorant. You must be informed before you are transformed. David masinokole ngoDavid ithi kodwa David ithi kodwa David. Yep, guy. uDavid yayintanda kaThixo. Ayintoni? Khawuzapho my son. Oyintanda yami. Yayintanda kabane? Usikhoma yayintanda kaThixo. Kwakukhona wayekhokhela imali kaSirayeli. Wabhuda. Wathi kodwa ngibekisile. Lona zange avotelwe ngamaRhamente. Zange avotelwe ngabahlali. Wavotelwa nguThixo sezulwini. Wagxothwa nguSamuel. Kodwa intanda enjalo
wabhuda. Wathini? Ngoba nentanda ziyabhuda. Obhuda kwakhe enjani? Kusesaba. Amadoda asempini. Adlosi sempini sothi. Uma uyelathi. Sempini. Ngibani? Amadoda aphi? Asempini. Kushiyeka amakhosikazi ngasemva nabantwana. Into abanganayo uDavid empini, number 1 mamuyeki udiniwe. Number 2, kuyohlasela uMoab. Kuyobulawa ntoni? Isizwe sikabani? uDavid akakwazi kuya ubulala ntoni? Ngoba egazini lakhe unani igazi kaMoab. uRuth kaloku umakhulu wakhe wayephuma kaMoab. Vukani khona. Elixesha uMoab exabana noThixo noSirayeli kwanyanzeleka uDavid angayele emfazweni. Ngoba sithi dinegazi lampaya. Umakhulu uRuth wayephuma phaya. Anabuza wenza njani? Xa usithi to destroy your altars, ifamily altars akwenu, uthi wena ukwazi ukuya. Kuba kaloku la altar ingathi nawe. Wakho exesha ukholwa ke ngoku. Hayi masiyiphephe le ndayela. Naba sensindiso basithini? Letha umzekelo. Masiyiphephe le yasekhansele. Noba sendisensiwe. Abe sithi uThixo namhlanje ngifuna ikhansele iqoqile. Uthi wena hayi kwaba ndalizalelwe phaya. David akayi. Mamelana nakumfundisi nakubishop. Ethethe inhliziyo kaThixo. Ekungayini kwakhe. Wabona ekugumbe liphezulu. Wabona uMoses. Ithi ameni. Yona. Bona usisomhle. Ongumfazi womuntu. Phofu ongancebanga. Ngoba amadoda esemfazweni. Kuthi mongameli yehla. Kuflow yokugqibela. Yaqwethwa. Ayixwethwa. Uyawufika lapho ngafela ngakhona. Kodwa kusalayo wakhulelwa uBasheba. Soba sami wakhulelwa. Khabani ngole kaThixo. Wakhulelwa. Yewatho. Wakhulelwa uBasheba. Ekubeni ekhulelwa uBasheba. Wathi uDavid makubiza uUriya emfazweni indoda. Azofihla isisu. Azofihla inyala. Xa evela uUriya akangena endlini. Wathi kumkandi yakuhlonipha. But as from today, far it be from me. Ukuthi the enjoy pleasure. While amanye amadoda esemfazweni yakuhlonipha mongameli. Kodwa ndivumele nibuyele uthi wayekathini uDavid. Wabiza uJoab, a chief commander in the army. Wathi thatha uUriya kwimfazwe yangomso abe kwi-front line. Ukuze xa Moab ebetha kube phela kuqala. uDavid ngenyanga eyi-1 ucommit adultery. uDavid ngenyanga eyi-1 ucommit murder. uDavid yamasa Exodus 20 and thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill. But in 1 month David is found killing. David is found in adultery. Nyanga eyi-1 ndivumeleni. Andisibani ithanda namhlanje. Asibani izakhupha. Okay, bahlala esitulweni nami. Mbekeni isitulo lapha phambili. Wogqiba wahlala enyaleni eyikumkani. Kungekho umuntu uyibonileyo. Kodwa yena guilty against God. Hallelujah. Ngoba ubulele umyeni womuntu waphila commit adultery. Uthi awuthe guilty enjalo nolo. Guilty enjalo. Kwavela umprofeti othile. He was an old man, this prophetess, whose name was Nathan. Wangathi ndiyodlala asepalace.
What Kumkani? I've got a news for you today. Utomnye's team. Uthi khona indoda lapha ekuhlaleni. Ibinegusha eziyi100. Yashiya zonke. Yaleqa indoda enegusha eyi1. Uyabuza uNathan ithweni lo ndoda. Yaphakama le. Yathi iphi ngibabona bulawe lo. Makabulawe. Wathi Nathan, thou art the man. You are the man. Uthe access wena kuma concubine. Uthe une access wathi uDavid. Oh dala kimi Nkosi inhliziyo ehlambukileyo. Nomoya wakho ungawuthathi kuma. Ngicela undenzele inceba Nkosi. Nisekhona abathandekayo. Nisekhona abazalwane. uThixo wathi xa iboguquka lo mzalwane wathi uThixo sezulwini ndifumene indoda after my own heart. Yathi indoda ine reputation emdaka ekuhlaleni. Yathi indoda emdaka wathi uThixo but I found a man after my own heart. Wathi kodwa Davide basema mhlebe kodwa Davide nobody konela iklele aliyophela endlini yakho ulele namkamde kufihlalalele onyana bakho bazolala nabantu babantu ehlele same month ndiyashumayela Ishmael no ustakhe sozinto uzabona uzawuphuma cha suba ignorant vula apha yatata yayiyaphela inyanga kaProphetess uAmnon waphupha uThamar uAmnon warepha usister wakhe okule nyanga eyi1 kwanyanzeleka uba uDavid mangangathi uba hayi isizathu bangakwazi ukuthi hayi lento yenza kunyana wakhe iqale yabetha yena ngokuxa iseyisenzeka akakwazi ukuthi hayi ukani bazalwane wakhe watshaya enje athunyana ngokana 12 years aqala utshaya uqothe bathi ngifune kubana ngifune kwentana ufune kuwentana matime dade kuwe lewe Abalo ukhulisa girl child wena but wama ne boyfriend yakho phambi ko girl child uzawugirl child qale 13 years athi hayibo yamntana ngithola yenza phambi kwakho nginyoko anangiqala nabona kuwe yayingowa fucking kwebo endlini sisakhula alibone kuwe mama Inene Shitale boyfriend fakele shitale boyfriend abana kimi bese tata omncinci tata phakathi tata kathi umdalana ngoba confused abantwana sebemle ngofabe God sebemle ngabani ngobawethu usemazulu waliphatha ngobungcwele igama lakho sebemle ngayo Njengoba khetha kumandanga namhlanje Tata mama waya na tata Emma no ko bro ngoku lo na manje sana ka spare lo ayisuka Kugelo blue labantwana Dona bakari blue blue Uchivel blue Lesa right bazalwana Kuzoklinwa indlu namhlanje akuzoklinwa ngecawu kuzoklinwa yakho indlu nalandlu sarakulo lamnombo ufela kuwo lamnombo othakatha Neba ungafuna nabo ungafuna uthakatha usindiswa wena Amen Culture yaphaka lo kuyathakatha Siphathele uYesu nabo Yesu abentene lawo sikole imithayelo nje intabele ekhaya Molweni bazalwane Molweni bazalwane Mama, kodwa ke
uAbsalom kulapho waqala ukulwa noyise. Waqala ikhele, lokho ikhela likuphela. Endlini yakho number 2 they will sleep with them publicly. Amnon did it. Absalom uqala ikhele. Akathi ikhele ufuna ukubulala ubrother wakhe. Number 2 ufuna ukubulala uyise because the silence kaTana is too loud. Kodwa kuyonakala. Zenjani ngani ngoyigqibeza le message? Ndiye ngathi yachamisa. Molweni basalwana. Zibhlungu at realities. Zidini? Urachel. Umntana wakhe aphina Rachel. Wena ubuza bana, hayi bazendlolo, andiyani yenzeka lo nto uyayazi. Yayiqale kuwe. Yeah, you don't have to wear miniskirts. If with the background of Rachel, hallelujah. Yaqala phaya sabayithethe. Ngoba izodubula kuwe. Izoyinqamla namhlanje ingaqhubeka ebantwaneni bakho. Izoyinqamla namhlanje ingaqhubeka with the generations to come. Dithi bawume nomthombo bawume. Bawunqamke nomthombo. Hallelujah. Amen. Into yekhaya. Cha abanye bayithethile abanye bayithethanga. Lapha. Yeke licawe kaYesu lecawe. Basijonga phuphuma khona. Iyawuhlala isafe le. Asijonga ubuvela khona. Ne behavior yakho endlini kaThixo isika address yakho. Ukuthi uvela lapha. Phuma. uJesu anisana ngaxola emhlabeni. Unina zalo uzawuxabana nomakoti. Into lezabaxabanisa. Can I tell you? Can I tell you by don't? Uzawuthi umazana xa ezoyibetha afuna ushiya into yakhe. Umakoti athi and the father-in-law with the son-in-law, daughter-in-law with the mother-in-law. What do you say? Say Lord. It is the conflict of kingdoms. It's a conflict of kingdoms. Sister, it's a conflict of kingdoms. It's a conflict of kingdoms. All the minds in our kingdom. Any all an apparent. Any case at tree. Both of the time, I tell you what. Uvanja ni busy funny one. Kwa ni timeni lala yako one. No betule. I will choose.